Zoland te in ah beng nong deih lo pen lungdam mahmah ung, nakpi takin hong khampih un ci-a a biakna sia pawlpi upate a kipan hi ta leh a khua sung ua makai deuh ten deih taka Zoland te tawh kipumkhat a na sep ding uh e maw. Mang lote tawh sat ding kisap leh Cingluai tawh satsak un cih ding e maw. Tunen pen nuntakna haksatna pau lap pen ah ei khuazang buppi siat nading pen ei ci nin. Tun amau zong kuaman a thei lo bangin ah Zoland te om om ci pen leh amau khuazang man ko te khuate tuah banga tuak lel ding e maw. Tua in a taktak a Zoland ten hih banga na hong sep pen amau khuazang mahmah a gumkhia honkhia hi zaw hi. KS Lian YouTube channel panin ah muak kik leuleu ing i le maw. Tuni February kha 17 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang le Dr. Tungpu te in ah tunai gam sung in ah ZRA te i bengcinna lama mipite i thuakna le Zoland te i gamtatna tunai gam sunga Tuisau khua ah kibuaina tawh kisai vai amau muhzia gennate a nunung lamah zong ngaihsutna nei ni. A masa in ah gen ding thuthang masa ahih leh pen Tamu lama PDF te in ah mipite amau galkap thautawi dingin ah zawhthawh thu tawh a lakna uh hangin ah a kiman innkuanpihte in ah lungphona nasa takin ah nei uh hi ci-in ah kitheikhia hi. PDF te in ah a mimat uh ahi khangno mahmah lai pawlkhat a kipanin ah khangno khin pawlkhatte pen a matna uh hangin ah innkuanpihte in ah Buka na kici khua ah kigawm in ah tua mun ah ahi a mimatte uh a khah kik nading lungphona a nei uh ahi hi. Mipi khat in a genna ah ahih leh pen hih PDF te khangnote thautawite in ah a mimatna uh pen a paisa in ah lo sung khawngah a man uh ahi hi. Tu lamtak ciangin ah pen inn na leng dongah hong pai in ah matna hong nei in tua bek lo in ah warning piakna khawng zong hong nei lai uh hi. Tua uh hangin ah hih bangin ah mipite innkuanpihte in ah khua sungah nasa takin ah lungphona a nei uh ahi hi. Inn lama om taktakte in ah hih bangin ah mimatna omna hangin ah haksatna lianpi kituak hi. Bang hang hiam cih leh lokhawhna nasep silbawlna ah khangnote a diakdiak a kizang ahih manin ah tu in ah PDF te in ah khangnote hong mat takteh lo nasem ding zong kiom nawn lo ahih manin ah haksatna lianpi a kituak ahi hi ci-in ah pulakna nei hi. February kha 15 ni nitak lamin ah zong PDF te in ah hih bangin ah mimatna zong nei uh ahih manin Mintami khua a pasal pawlkhat kigawm khawm in ah zong lungphona a nei khin uh ahi hi. Khat in a genbehna ahih leh hih lungpho vai tawh kisai in ah mipite in ah a lungpho ni February kha 16 ni sun 12 kim peuhmah in ah hong khahkhiat kei a leh pen hih a mimatna uh a mun le mual dong kipai in ah lungphona kinei suak ding hi ci-in ah zong geelna khensatna a nei uh ahi hi. Hih bang geelna a neihna uh panin ah PDF te in ah thau thum vei lot in ah lauhsakna ci ni maw, warning piakna zong nei uh hi. Ahi zongin ah amau i nai cih zah in ah khangnote pen kikhah kik lo ta uh ahih manin ah hih bangin ah thau lotna cih bang om hangin ah zong mipite in ah pen amau i geelna om bangmah in ah a mikholna uh ci ni mate training a piakna mun dong pen pai dingin a geelna nei uh hi ci hi. Hih bangin ah mipite lungphona a neih tak ciangin ah PDF pawlkhat in ah zong pen hih lungphona a om mipite pen security mate cinna zong nei in ah a kisam vanena pawlkhat zong a tui a kipanin ah huhna zong pia uh hi. Tua hi in ah PDF te in ah tuni gam sung teng pen sun nitak cih om lo inn sung na leng dongah pai in ah mimatna a neihna uh hangin ah nu le pate pen a lungkham mahmah laitak uh zong ahi hi. Tua hi in ah hih bangin ah mipi le a tuate kikal buaina hih bangin a om zenzen hangin ah khuamakai ahi ulian pawlkhatte in ah pen hih vai ah pen bangmah geelna mate kilem nading ahi zongin ah thu le la vaihawmna pen om peuhmah lo hi ci-in ah zong genna nei uh hi. Tamu District sungah a paisa in ah PDF te in ah Khampat myo sungah zong hih bangin ah mimatna zong nei lai uh ahih manin ah lungphona zong om khin ahi hi. Tu laitakin ah Kawlgam khonhoih lohna pen kum 5 bang cing toto in ah thautawite sung panin ah zong a lungkia le a tai mi tampi tak om khin hi. Tua uh hang hi ta leh galkapte pen amau i galmai nawt nopna na zong pai zo lai mawk uh ahih manin ah khangnote lam pan ah mimal kisapna dungzui in ah tu laitak Tamu District bek ahi lo Chin State sung mahmah zong mimatna pen khangno kaihkhopna hong tam mahmah ta ahi hi. A paisa in ah zong Matupi myone dai minamte in zong amau thautawi daite i khangno kaihna hangin ah zong khuamak khua tuamtuam panin ah kikaikhawm in ah lungphona nasa takin ah zong a nei khin uh ahi hi. Tua hi in ah mailamah hih bangin ah thautawite pen a khangnote matna mate SAC galkapte bek hi lo, hih bang democracy a deih thautawite zong gamtatnate pen mipite in ah kicimtak toto semsem lai ding ahih manin ah mailam ah mipi le mipi thautawite kikal pen buaina pen hong nasia semsem kha dingin ah zong kilamen hi. Bang hiam cih leh mipi deihnate ki-en nawn lo in ah thautawite in ah amau i deihna cih tawh kikalsuan ta ahih manin ah buaina pen a beisa sangin ah mailam ah hong tamzaw semsem lai ding dinmun ah om hi. Tua ciangin ah a ban ah Zomi tampi takte i omna Delhi myo sungah pen naupang pen man cih takin ah mang hi ci hi. Tuna i huam sung February kha 16 ni zingsang lam nai 8 le lang kim pawr in ah Delhi myo Arebal sang kim nai huai ah naupang khat man dingin ah a kithawi pawlkhat pen mipite in ah na thei kha uh in ah na um cih pah uh hi. Himah leh sep ding tawh na tai man ahih manin ah kiman zo lo hi ci-in ah Delhi myo sungah hih bangin ah naupang mang a kum kum in ah tam semsem ahih manin ah mipite in ah i naupangte pen i hih theih zah in ah gei nai huai pai in ah kem in cing in ah i om ding le naupang khat guak paisuk paitohna i neihna loh, paisuk paitohna pen i neihsak het loh ding ci-in ah New Delhi myo ah om ahi Chin kipawlkhawm Chin Refugee Committee makaite in ah pulakna nei uh hi. Tua hi in ah hih bang thu le la khat hong neih peuhmah a le zong hih bang thu le la khat mu a, a gamtang na theih peuhmah uh le pen a nong zaksak nading om mate ci-in ah pulakna nei uh hi. Tua hi in ah Delhi myo sung pen Zomite pen 3000 kim bang a ki-om hi in ah naupang Nancy zong tam mahmah hi. Tua ahih manin ah vaksuk vaktohna pen nu le pate in ah i theih zah i kidopsak ding zong hong thupi mahmah hi. Tua ciangin ah a ban ah Mizoram State panin ah Kawlgam lamah van zuak in ah a pai mawtaw hawl khat pen Paletwa myo ne sung panin ah mangcip in ah a sisa in ah Ciaului gei tengah kimu hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih thu hangin ah Mizoram lam panin ah Paletwa le Mizoram State kizopna Lawngtlai District lam pen lampi khaktanna nei uh hi ci hi. Hih thu tawh kisai in ah February kha 15 ni in ah CYLA te in ah pulakna a nei uh ahi hi. A thu tawh kisai in ah Lawngtlai myo sung AOC veng a teng ahi Lalramsanga kum 37 pen a paisa February kha 12 ni in ah Silenhuah lamah mawtaw tawh van tuamtuam puak in ah pai in ah Silenhuah pen cidam takin ah tung hi mah leh a nitak nai 9 kim pawl panin ah Lalramsanga pen hong mangcip ding veng hi ci hi. A zing ciang February kha 13 ni in ah Silenhuah a om Kawlgam mi khat in ah a sanggampa tungah a mawtaw license le a mawtaw tawh pia hi ci hi. Lalramsanga pen a thu le la bangmah kithei lo in ah hih bangin ah hong om takteh CYLA te le MTP makaite pen kimukhawm in ah February kha 14 ni kamkopna nei uh hi. Thu kikopna khentatna tungtawn in ah February kha 15 ni nitak lam nai 3 panin ah Lalramsanga i thu le la a kizak kei a le pen Saiha District le Lawngtlai District Kawlgam tawh kizopna lampi teng peuh ah pen kikhak phot ding hi ci-in ah zong pulakna nei uh hi. Lalramsanga a kizonna tungtawn in ah February kha 15 ni nitak lam in ah Kawlgam le Mizoram State lui sungah Lalramsanga pen a sisa in ah hong kimu mawk hi. Tua uh hangin ah hih bangin sihna a tuak Lalramsanga i thu le la vai khempeuh pen a kitheih masiah peuhmah pen Paletwa le Mizoram kizopna lampi teng pen kikhak phot ding uh hi ci-in ah pulakna nei uh hi. Tulaitak pen Kawlgam lam khuanhoih lohna hangin ah kitotpih ahi zongin ah ki-et theih lohpih cih khawng a kinei a le pen tu lamtak ciangin ah nidang kibang nawn lo in ah kithah ding khawng pen kibaihsak mahmah ta ahih manin mi gam mi lei mi omna lam khawng i pai teh i kidop mahmah ding thupi mahmah hi. Zogam lam thuthang lamah paito ding hi lehang a paisa February kha 15 ni in ah Lalta Philnak panin ah nidang in ah piantit a pai maw Suante beh Pu Gin Kha i mualsuang pen a tate Pu Thuam Khan Suante behte in ah mualsuang phutna nei uh hi. Tua mualsuang a phutna uh panin ah February kha 15 ni in ah hun le vai mankhiat takteh Tedim pana pai pawlkhat om ahih manin ah tuate a ciah lam uh Tungzang gam a Citui lui gei-ah a mawtaw sa lua in ah a mawtaw pen kangtum hi ci mawk hi. A sunga tawmte pen bangmah ci lo in ah mawtaw pen ngah ding bangmah om lo in ah a veksik in ah kangtum in ah a kang zo lo a sikte bek cian lai ahihna a video i muhna tungtawn in ah zong kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah Tungzang khangnote lam panin bangci gen hiam cih leh Tungzang ne sung maw Citui lui gei-ah mawtaw khat pen a pai laitakin ah mei a sa lua ahih manin ah kuang ahi hi. Tungzang khangnote hong zaksakna tungtawn in ah Tungzang khangnote in ah va delh pah hi mah leh bangmah ngah ding om nawn lo in ah kangtum mang khin ta hi. Mite pen 10 kim pha uh in ah amau pen bangmah ci sam lo in ah mawtaw tungah a tuang a zuite pen Tedim myo dong mawtaw tawh kikhasuak thei hi ci-in ah Tungzang khangnote lam panin ah pulakna nei hi. Tua hi in ah mawtaw pen zong hoih lua nawn lo maw, ahih kei a set pen a sat luat lam a hawlten thei lo maw cih bel kithei khin lo maw, ahi zongin ah a sa lua ahihna dungzui in ah a kang cih pen kigen zaw ahih manin ah a hawlten ah a mawtaw a sat luat lam zong thei kha lo zong hi kha thei ding maw. Tua ciangin ah a banah SAC te in ah jet fighter tawh Zangzawl khua pen bom hong khiat mawk hi. Hih thu dila tawh kisai in ah Tedim myone sunga om Mualbem khuanai ah Zangzawl khua pen SAC te in ah February kha 14 ni nitak nai 8 kim pawl in ah vanleng tawh mawh nei lo mipite pen bom hong khiat ahi hi. Hih bom a khiatna hangin ah numei khat le pasal khat in ah liamna ngah in ah tu laitakin ah zatui zaha tawh a kibawlsa laitak ahi hi ci-in ah zong kitheikhia hi. February kha 15 ni in ah i Tara u pai in ah hong lengkhia jet fighter tawh pen bom a khiat hi in ah, hih bangin ah bom a khiat pen bom tang nih a khiat ahi hi. Zangzawl khua kim ngaihuai khempeuh mipite pen lau gawp in ah nitak zong kimu thei lo in ah kidah mahmah hi, kilungkham mahmah hi ci-in ah zong mipite in ah pulakna nei hi. Hih Zangzawl khua pen SAC te in ah bom a nih vei in ah a khiatna zong hi in ah, a khiat masak in ah zong naupang khat in ah zong liamna ngah ngei hi. Hih Zangzawl khua pen Mualbem khua i ukna huam a om khua khat zong hi in ah, pawlkhatte genna hi leh pen hih Mualbem le Zangzawl kinai mual tungah pen khangnote kiphualsakna om hi ci-in ah zong pulakna a neikhia zong om hi. Bang hangin ah Tedim myone sungah kido kikapna om lopi in ah hih bangin ah jet fighter tawh bom khia hiam i cih takteh tunai hom sungin ah kido kikapna hih Falam myone Taingen pan hong paite pen mate Sizin te a kipanin ah PDF Zoland kipawlkhawm in ah a kapna huhau hangin ah galkapte a heh lung tawh pen hih Mualbem khuanai a khangnote i kiphualsakna a kap bom a khiat hi ding hi ci-in ah ummawhna zong om hi. Hih khangnote omna lian a khiat ahi lo hangin ah amau i sakhan tawh kinaina Zangzawl khua pen bom khiat hong thuak mikmek mawk hi in ah, tua hi in ah kido kikapna pen nasa pian hen la a si a liam tam mawk leh khangnote i om theihna mun le mual khua le tuite pen bom khiat thei mawk ahih manin ah mipite pen kidop mahmah ding thupi hi. A paisa Saizang khua ah zong galkapte in ah bom a khiatna hangin ah innkuan khat pen a tamzaw in ah hong sih lawh khin ahi hi. Saizang khua cih khawng zong pen khangnote i kilehsuk kilehtohna le om theih ziana mun khat ahihna dungzui le thu tuamtuam a ngahna tungtawn in ah hih bangin ah bom a khiat zial hi in ah galkapte ka thupuak pen ki-om den hi mawk ahih manin ah mawh nei lo mipite bangmah thei lote in ah pen a kithuak lawh den ahi hi. Tua ciangin ah a banah Tedim khuapi ah zong Zomi Nam Ni bawl nadingin ah thuneite lam panin ah sum dong uh hi ci-in ah kigenkhia hi. Tedim ah pen Zomi Nam Ni bawl nading vai tawh kisai in ah meeting pen guk vei sitset pen kikupna om khin ta in ah zum khempeuh tung le company neite tungah no bangzah tawh hong kihel zo ding ci-in ah meeting ah guk vei sitset kibawlna ah a guk vei mah in ah sum ngetna zong om hi. Galkapte le myone ukpipa in ah sumdonna nei den un ah galkapte le GAD te makaihna tawh hih bangin ah sum ngetna sumdonna a nei uh ahi hi ci hi. Tua hi in ah hih thu tawh kisai in ah khat in a genna pen ahi bangin ah sum nei lo ahih leh guk vei zong meeting kul lo in ah a bawl loh lel ding uh hi ci hi in ah zong a gen om hi. Tu laitakin ah Zomi Nam Ni ci hangin ah a diakdiak Zogam a omte in ah zong a kibawl ngam mengmeng lo hi in ah Tedim ah pen bel a bawl den hi mah leh thuneite galkapte makaihna tawh a kibawl den bek hi in ah a Zomi sitte in ah pen kibawl kha ngei lo mate, kibawl ngam ngei lo. Ahi zong bel Cikha khuapi ah tukum pen nasa takin ah Zomi Nam Ni pen kibawl ding hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Tua ciangin ah PDF Zoland te in ah Tampi khua ah mi 50 kim bang man cih leh PDF Zoland thautawi sung panin ah a taikhia tunai huam sungin ah mi 60 kim bang pha ci-in ah PDF Sabawta Sian Kip Cin in ah suahsakna nei hi. Tua kisai in ah tunai huam sung teng pen PDF Zoland in ah amau i galkap dingin ah zawhthawh thu tawh ci ding maw, amau i thuneihna tawh Zo lo khote nasa takin ah ong man uh hi. I mi matte uh pen a Zo lo phiat nading, Zo lo phiat theih nading ngimna le mimal deihna tawh a nasep uh hi in ah, hih tawh kisai in ah khua kipawlna hi ta leh khua tuamtuam panin ah bangmah deihlohna, thupulakna, kipawlna khat beek in ah zong a gen tuni tan ciang om nai lo hi. Tua dungzui mah in ah zong hih amau thautawi sung panin ah a taikhia mi 60 kim bang om hi ci-in ah siankip cin in ah a mi kician sitset in ah kithei hi ci-in ah zong hong pulak hi. Hih thautawi a taisimte pen tunai huam ah a mat training a piakte uh a taisim maw, ahih kei leh nidang pek panin ah tuni tan ciang dong a taisim ah a kigawm maw, ahih kei leh a lutsate sung panin ah tunai huam sungah a tai teng a genna maw cih bel kithei lian lo maw. Ahi zongin bel tunai huam sung 60 kim tai ci hi phot ahih manin ah thautawi khin a mete a training man khin sitset a omte bel 60 bang bel a taikhiat ding bel lamethuai kei zaw in ah maw, tunai huam sunga a mimatte uh leh pawlkhat a taite khawng bel hi lel kha thei sam in cin. A bangbang hileh a hih bangin ah mi man a ei galkap dingin ah i lak tak ciangin ah amau i ut a hong paite zong pen tai lai ahih leh hih bangin ah zawhthawh thu tawh i matte pen tai lo mahmah ding cih pen theihsa hi pah hi. Tua huhau man ah zong tulaitakin ah SAC galkapte in ah a mimatte uh a galdona uah tai mang ahi zongin ah a kiap tam mahmah i cihte pen a ut a galdo, a ut a galkap lut cih hi lo uh ahih manin ah tai theih nading lampi, bangci ding a kiap theih nading lampi a om nak leh pen a kiap ziahziah uh, a tai ziahziah uh hi mai hi. Tua hi in ah Zogam sungah hih bangin ah ei thautawi dingin ah thatang tawh i kaih hangin ah sawt hong khan tuan lo ding uh maw. Tua huhau man ah zong a beisa in ah ZRA te sung panin ah zong pawlkhat mah zong amau i zawhthawh thu tawh a mat uh zong pawlkhat om ahih manin ah a taikhiate zong pen sapkikna ZRA te in ah laisuahna hong neikhia uh ahi hi. Mailam ah thautawi limlimte in ah pen mi pen zawhthawh thu tawh kaih cih pen a hoih lohna zong i muh theih ding thupi hi. Bang hiam cih leh i kaihte a tamzaw pen ut lo ding hi pah mate, i kaih sung panin ah a ut khat le nih bel om kha thei mah in cin. A nungsang ah pen daihuai zaw ahih manin ah zolna ciang le bangci ding a khuakhua va pai in ah hanthotna va gen in tua ciangin ah amau hong pai cih bang hi kei buang a le pen hih bangin ah ei thuneihna, ei thaumuk sungin ah nasepna peuhmah pen Zomite sungah i neih loh ding. Hih Kachin khawng, a Zakhaite cih khawng ciang amau thautawi khat bek hi in ah amau bangmah gensia thei lo e maw, zong khauh paipai hi in ah ei Zogam sung khawng ciangin ah thautawi li le nga kipha in ah tuate i deih a tuam tek hi lai in ah ei panpih a ei i thapiakte in ah hong kai hi le zong kisang zo ven cin ah ei thapiak loh tengin ah hong kai hen la amau thautawi dingin ah hong koih leh a lungkim kuamah kiom tuan lo ding cih dan hi kawikawi ahih manin ah Zogam sunga thautawite i gamtat dan le minam dang, mualtung mi dangte i gamtat dan tawh pen i kitehkak het loh ding thupi mahmah hi. Tua lo Zogam sunga hot news lo i gen ding om pak nawn kei in ah maw, tuna banah Dr. Tungpu te lawmta in ah tulaitak bengvai tawh kisai in ah Zoland hi ta leh ZRA hi ta leh a muhzia uh a genna ngaisuk khawm ni leh. Hih pen genhuai ka sak mahmah thu hi mai. Ko Kan Sau Zang pen a sin masa mahmah khat ka uh ciang maw. Ko man bel kicing bel tam mahmah, ko bel 2008, 2009, 2010 ci kum tum teng bang ka cin mahmah kum uh hi phadiak in maw. Ko cin hun lian ah bel ZRA te om nai lo e maw. I ei lamah suak ve, ei Kawlgam lamah maw. I ko ci kha kuam lamah om nai lo e tua hun ah maw. Tua hi in ah tua pen ka cin uh ciang ah a ko khot teng in ah a kum khatna bel bangmah ci nai lo. A kum nihna pan kipan a kum thumna te ka khuazang uh ah a nupi a papi a naupang ci om lo khuazang uh pia suai mang mawk e. Tua pen naksiat lot ta hi mai ei ve. Ko khuasung maw, kuamah thei lo a maw. Tua ciang a khuasung a makaite le biakna lamate mahmah, biakna siate na hih bang peuhmah tawh i om le i khuazang si lungsim ding hiang bang bai zong hi pen i ngaihsut kul hi bangbang le beng peuhmah i phiat zawh nadingin a beng lei kho nawn mahmah. Tua tawh dek taka biakinn i ta le khuatung kikupna i ta le gen tang gen keu ciang a tawh hong phadawm suak in a i tawlkhat kicing lo suak ve. Tua khit teh 2013 cia Kawlgam ah lamah ZRA le EC te hong om suk mawk e. A tua hong om a bel amau sing khong mah hong ku suk pah e. Amau sing la ding a hong pai hi zaw e. A cih teh ko kha sing hi lo in a hi. A diakdiak a lang masak na teuh pen Luangngel le Saipimawl ta maw. Tak sing pen hong hih toto tua le amah hih Saipimawl te khuagal lian tawh a kigam hi pai pen Singgial pen e. Tua Singgial ten pen ko le Singgial kigam gei cia Singgial ten na tua ko lamah ka phiu ka phiu ne maw. Hi Meitei ko na luang ka suak suk hi na. Tua nak tengah beng na ka cin cin uh e. Ko ko ten zong thei pak lo e maw. Tua ciang a, a beng a cin uh ciang a, a ko khuate le a bengcing teng kisiat cianga deihtaka ZRA teng pan lian cianga beng in a ka gam khempeuh hong tuam cip lian hi maw. Ko zong tua ka thuakna uh pen na sa lo mahmah, ko khuazang bukpi in a sih lawh deihtak e. Tua banah tua hun a palikte in hong thei kiau se hi, 2010 cia e. Tun gen kik lialiau leng tua pen a palikte thei ciang ka khuazang bukpi uh a bui den uh e, hong ke nuam lo uh, liau nuam lo uh e ciang. Tua tawh a dap khawh khikhe uh e. Palikte in te mat ding lau uh a hi lai. Tuni ci kik leng ZRA te sang nangawn a Tikha palik om lai palikte pen hong thupi lo maw ka hi na ci. Na ci na. ZRA te hong khit ciangah a kham ding mahmah om lo. A palik teng galkap teng tawh kipawl in amau tua tawh a beng khawn teng tawh mah pai biak pai ciang a beng kibang cin cia tu Tikha kual khe pek lo. Kuamah kham zawh ding nawn lo maw. Tua hi na, hih bang ka gen teh, Tuikhaute bang pen hampha ka sak mahmah pen, thautawi Zoland te in a beng deih lo in a khauh taka a na phiatpih pen hampha mahmah hi lo. Ko hun in a ZRA te khawng in a tua bang in a khauh takin hong nawk kha hi teh, ka gam uah tua Tikha kuamah beng tua zah a se veve lo ding. Na kha lo, hih lai-ah mipi tel ding in a, no pen khatvei lai thokhia sinang ben cin lo te bai maw. In tua le i tua ma ZRA ten Khaminthang in sam in a tua bengcingte tawh thu kinei cih khat om hi lo maw? ZRA ten tua bengcingte gum zaw maw? Dalkhai a thu kinei hi. ZRA ten bengcingte gum zaw maw? Gum he, beng gum sat tam thei lo ding. A sum in lan ci maw ke maw? Tua lian ai ve. Tun Zoland ten cing kei un hi lian e maw? Beng na cin, na cin pek maw le, ci hi lo, cin huan pe lo e maw. Bek hi lo a dek taka kham pa e maw. Mipi lamah Zoland te pang e. Beng cing ci pen khuazang bukpi nang pek a kicin hi sam lo e, ko khua ka cin mahmah ang, i biakna siate na thing hi sam lo e ciam. Ci bang dan in a. Tua hun a beng lamah en ZRA te sih pan lian mawk uh e maw. Tua pan a tun Tikha kuam khempeuh a beng bekbek a dim a mah ko ka mah a. Tun khangnote khiat dan pen maw. Ko khua a Zampi lam pan a hong suk tui vai mai. Tua lui pang a tun om kei uh ci e maw. Hih khangno ZRA galkap a lut thei nai lo, hih kum 10 gualgual te nangawn beng kham a om mang uh. Zap om su den uh ci e maw. Mau e buk tek cin maw. Tua hi nupi papi tua cin a, a nupa khawng kikhen a tate khawng uh kem zo lo in a, kinusia zel zu tua dan a om e. Tua hi na, hih bang ka gen teh, i gam sungah pen ko khua in ka cin laitak lian bang un a, deih taka a na zom suak hi leng ko khua pen mi hong theihpih lo, ko khuazang bukpi buai ci pa a silum khin mang ding ka hi e. Tua hi ciah a khuamite mah man zong phiat nopna lungtang nei ding. Hong phiatsak cin khen hong ci thautawite lamah a pa ang keu le bel na khiat mahmah ding e maw. Gentehna ken Zoland te na beng nong deih lo pen lungdam mahmah ung, nakpi takin hong khampih un cia a biakna sia pawlpi upate a kipan hi ta leh a khua sung ua makai deuh ten deih taka Zoland te tawh kipum khat a na sep ding uh e maw. Sat kulak, sat kisam na sak uh leh hihte hong satsak un a pilna dingin cia a gen ding uh zaw lai e maw. Hi na sa ia. Thumang lote tawh sat ding kisap leh Cingluai tawh satsak un cih ding e maw. Tua hi ve. Tuneng pen nuntakna thana pau lak pina ei khuazang bukpi siatna ding pen ei cin in. Tun amau zong kuaman a thei lo bangin a Zoland te hong om cip leh amau khuazang bang ko te tuah bang a tuak lel ding e maw. Tua hi na taktak a Zoland ten hih bang a na hong sep pen amau khuazang bang a gumkhia honkhia hi zaw hi. Tuate pawl pen bengvai pen thupi ngaihsut huai mahmah e tu ko hun ciang aw. Ko khuate zong hau tuan het lo e maw, beng a cin man guam. Sih lawh mang dektak hi zaw lai ka hi. Tun na sem nuam lo pen Tikha kuamah tam cih ta tamna pen amau beng lei kho leu. Hun tomno khat sunga sum tampi ngah huai cianga tua pen beng lei kho eng na sem nuam lo cia tua teng tuan tang lei na a kum kikte kho pia leu a neih sau bei lele khol zong tuan lo e maw. Tua hi ciah beng lei kho den ding cih tawh hi le pen a nek kawm a thau beibei ding si ding si mang ding an kon vok piu a pul mang ding lele. Ei sep pen ei tung mang tung e maw. Lai Siangtho na kho bang na ding a cih pen beng tungah kilang mahmah. Tua hi na hi Tuisau kuam lamte pen Zoland te na beng a khampih pen a khuazang bukpi ua lungdam a ko a vok bang gawh ding hi zaw hi. Ken ko khua vai tawh ka theihna pen bel tua zah a thupi a sa hi. ZRA ten pen hong panpih lian a thu kineih zaw kipan ko lam a kicing in a tun a hi mawtaw lampi nuai siak hi pai nei hi Tuivai pang lam pai. pai to, vei lampang mah kicing lo in ah, ziat lampang khempeuh ko gam a beng ding mai maw. Tonzang lam pan a Tikha lam a pai to leng, ka ziat lampang khempeuh uh suak ding, mawtaw lam a khen maw. Tua le hi, ken lai zong post ngei na. Tedim gam Tonzang Cikha beng singte pen Zoland ten damdam a hong siansuah to ding hi ka cih tawh kisai in, pawlkhat ten a dah zong om tuak maw hi, a dah zong om tuak. Tua le khat bangin ko khua nong bang cia, ko khuapihte nong man dia cin nupi khat bang hehpih liang bang maw. In ka cih nopna, message khak khin a lai khak khin hopin ko khua zong cing hi ve ung kei lah, an nek ding om lo. Nana cing khai beng nong man ta om maw cia ong dong e. Tua dan khong in siang gen leng hong gen dan uh leh an nek tui dawn hamsa maw. A yang ei zong, a tua a haksatna i ngaihsutsak siang i khitui bang luang dawn liang e. Ahi zong a hih pen beng cing leng sihna hi zaw, cing kei leng i gen thei zong a nuntakna hi zaw maw. Tua in ah, Zoland ten pen ei Tedim Tonzang pen i Zogam pen a puah ding a i a kiging hi ziau lel maw. In a puah puah, a puah puah kipan pan ei ciang Tedim Zomi Zogam i di cia i puah lo kha. Tedim Tonzang Cikha no khua tua beng zeda lai tuamna te khua en siang usak di ciang a. Hih tawh kisai pen bel nang bang ci mu ni hiam? Ci, mipi tel dingin maw, gen aw. Beng bel phiat cih tak ma i phiat ding hi, a Khristian vai zong hi. Khristian in Khristian tak ei leng ei pumpi mahmah ei nuntakna leitung ei nuntakna manna a nei het lo ang sisak ding hi mawk in maw. A diakdiak a lauhuai mahmah pen innkuan sung buaibaihna pen nakpi tak piangsak e maw. Beng hi ne. Beng nete hanga tun ko Tikha lam khawngah a gengkhiat ngam lo bek hi na zeda le tena min se lo dei cia na hong kiguk thak ti hong nak tam lo ai mau beng sot ai cia maw. Ze san kuang nangawn guk hi a zuak uh ci zen hi. Pakan khawng maw, keu khawng hi, si keu khawng hi maw. Bek khat bek nih kikhot thik ngak le zuak in tua tawh sakang lei keu ci mawk hi maw. Tua hih tawh kisai, kong gen nopna hih tawh kisai pen tun, bengcingte in, Zoland ten, a khua bel kei bang lai keu keu. Na bengcingte na khuazang bubuang man di Zoland ten tua tui sau bek hi kei ka ci hi na. Hih tawh kisai pen CDF Tonzang supporter te bang dong lutlut in amau zong beng heu cing phial hiam cih na phuai na. Tua tawh kisai maw, tua lai nite amau dinmun ah, amau dinmun ah koi tan a tau bal la maw. Tua dei khat lam ah zeda le te zong en va hi to tak tak kinawk kul ding hi ve maw. A gup vua le bengcingte a gup vua le kinuai kul le lo ding. Zeda le pen Tedim kila nai lo ai cia amau a kiak ngam hin maw. Tedim la khin leng dai lel de zong nuai lo phamawh ding e, hih pen i phiat kei leh ei Zomite i khangmang ding e maw. Tua i ciangah i minam pung ding deih zaw, i nam bei ding deih zaw, na deih tel in cia sit to ding tai maw. Na suan na khakte nungta e na ci nai leh beng phiat in cih ding mai tai, khauh taka kinawk ka kul ding e hi thu ah maw. Hih beng thu ah pen CDF Tonzang Zo Mung Mung in zong a pilvang na kul ding hi ve maw. Tua bel ama area pen tu laitak ama khut sungah cia amah le supporter te kikal ah hih thu pen a ngaihsut mahmah kul ngel ding. Ngaihsut khol. Ngaihsut khol. Gentehna, hih a taktak hi na tun Tedim Tonzang hi na. CDF Tonzang pen bel Zo Mung Mung te ukna ahi zenzen hang beng khong cing didi leu pen, kingah tuan lo cia maw. Ka cih ciang ei a ne dite nung ne kha di ta cia maw. Tua kidei lo ve maw. A zuam na ding kikhak tan le ci nu hang amau tung an ne di maw ve. Tua hi ve tun Cikha kuam in a beng cing in a, a Cikha kuam lamah kine phadiak cih pen a Manipur lam Meiteite tawh kisia paito thei lo ai ciang aw. A zuamna uh a zi kuat koi teng ai a. Ei Zosuan Zotate omna tengah Manipur gam, Mizo gam tengah kilehleh hi lel in, ei le ei kizuak hi lel in maw. Tua omna i teng si tu Lamka khawng a beng khawng kham ci. A kham nung bang zong Lamka khawng a inn kihal sawm khawng nak buai mahmah uh ci. A tua bang ciang a i a beng sute, a beng khamte pen amau kilem lohna tuate khawng a mei tawi ding a sawl mawk dan uh. Tun Kawlgam galkap ten, galkap nuam lo ai ciang a beng khawng ne takin tua ta kuansak dan mah tua dan a Lamka khawng kei ta ci mawk e. Ci le zong phamawh sa lo ding a tua a beng kham ta vai cia ut ba gam ta ding tuate khut zat mawk i cia a tua teng tawh i gam pen a tua teng a ei le ei kithat a kisilom thei ding i ta e maw. lauhuai mahmah. Zolengten i gam pen hoih taka tua banga bengpinnate tulaitak amau i ukkhak zo deuhna, amau i thuneihna sungate tuisau khawng ahi zongah kim a pam a cingte pen hoih taka thu hi la, i minam sungah hih bang na sem kei ni. Pasian thu up vai up loh vai zong lo, hih pen mimal mahmah i sihna maw, eimah i thuakna hi cia limtaka na gen ve a, a lei a beng lei ah pai ngiat a maw, a mite mahmah zong samkhia, i gam i lei pen en puah ding, en zun ding ci thu a na hilh ngiatngiat ding bel thupi sa mahmah ing. Tate cingte zong ahi zong a la paipaite zong man ding e. I kimat zek kei leh kuamah lau lo e maw. Ko kate bang zong palik ten a thei keu ciang a pen a mat ding lau bon gam sung a bu ci den ngai. Ko kate maw. Cia ngam pak lo dan e, a khangam deuh, a tangval nu, ma tangval nu pi pa pi teng maw. Tua pana gamtak i thu zau in palikte am nawn lo te khat tua cia ki ngam pan ci. Tun zong sawt lo in no kho lam khawng zong busim to ko lo dia. Tua dan a Zolengten busim to dia, lau teng gam sawt bui nga bukbuk na man ke di ta. Tua ding e i gam a pen. Tua hi na nuntakna pia ta hoi le tun ko kua banga ingtang le i hoi mahmah pen hong kho to mai ding e maw le la. A beng cing i hoi ciang a maw. Tua buh cing, beng cing, beng cing lo in buh, alu maw, a tomtom cing ding. Cing del ding e. Tun ko gam a bang tua bang a cing kei le gam hoi lohna tawh kizui a. I mai i gam a, i lei a nuntak theihna ding, Zomite nuntak theihna ding. Om ai te Pasian thupha ei ci ding e maw. Tun en sihna ding gu kicing in a deih lo khuate kiang a nak cin phadiak cih khawng a zeda le ten hong sep maw. Zomi a it uh hi lo hi ka cihna tua e. Tua ka tawm det kei na tua e maw. Beng pekmah pen federal tete om lai siat pekmah ci kha kuamah phiat lo ding. Amau a beng makai beng lamah sum nei teng, a makai teng khempeuh pen federal tawh kipawl lian uh e cia maw. Tua tawh ci kha kuam maw, ci kha miu ne sua mipi teng hong uk cik lian uh e maw. Tua tawh Tedim la khin bang hi leng tua pen Zolengten a tua lam khawng busim to kul in kivik kul lo lo ding. Bang ding ngam ding mi a nei lo pi zeda le ten. A zo pi lo ma bung bek tam mi la ka ka de lo e. A zeda le te a ut lohna pe dang hi lo e. Amau kham thei a hi. Pawlkhat teng bek a ut hi na hi a mipil zeda te tai khet ci ta tai khet e ne. Tun zeda le galkap te khawng maw India gam khawng ah taikhia Lai Siangtho sang kah khawng om cin hong ai om nawn lo a maw. Tua pen a thupi mahmah e, tun nungin Facebook ah zan mahmah hi dia, Sia Pau Lian Mung pawlpite khat beng lei eka 4 nei in piangthak in ah Pasian mah teel zong ning a cih ngeungau a, a nusiat ngam na mu kha ia, ken mu kha kai. Mu kha mu. Tua bang ding e maw. En Pasian thu cin gen kai kai in ai ka biakna lamte mahmah zong hi ei USA te khong awng awng in ah. A hite kicin lo ring bangzah taka panpih diam cih lampang pen a gen na pen lunglam tang a sa kai. Tua lian hong dong ning in ah, mipi ting le i Zomi sungah, Zomi vei, Zomi te, Zomi vei cini i mipil le misiamte ngaihsut ding le a sep ding uh nang hoih na sak ziam ding in ah. Hih tawh kisai pen bel, tunin bang, tua teci pang sanggampa Sia Pau Lian Mung pawlpi teci ni a biakinn a teci, tua pa i ngaih ciang. I tua dan amah dan mi tam mahmah di, tua dan vive hi kha ding nek le dawn haksat tawh maw in. Tua innkuan taktak in ci leng mihing pen nek ni um kei le tawmcik sungah mi le ni khat a zong bang cia ni khat ni nih a zong, sau kei a nek kingawl zo lo ve. Tua ciang a en beng cing khon cin khang ding in ah maw. Tua dan a haksatna omte koi ci puah ding. Tua beng tang a sum ngah nading uh lampi bang om ding hiam maw. In tua pen lo kho ding maw, ahi zong sum thalawh nading koi dan a gelsak ding maw. I Zolente lam pan ahi zong, tua le hi ZIUSA zong mipi gam tuamtuam pan a Zomi i cini ei Zomi kipawlna tuamtuamte a zong Kawlgam pan ahi zong mene. Hite, hih pen Zomite in i ngaihsut khop gai ding ve i bek a maw. Mipi Zomi khempeuh i lutung a kingai aw hi le. Tua hi bek a cih ni. ZDF te khong in Zomi Development Fund ci liang a tuate a koi a ka sawm tu laitak a i Zogam a i buaipih penpen nuntak a khat luatna tawh sep loh dingpi i sepsepte ci ni maw. Tun ko kua bang bel a taktak a beng khong a cin nuang a tua hun lai lian hi leh ko an khong a patau hi lo e maw. Leitung sum le pai deih man hi na. Tua zong ko le ko kikham zo lai ci nei. Tuate pen nuntakna haksatna pen a ciang om ta i ciang a. Hihte i gam hoih lohna hanga hih bang piang a, hihte i phiat zawh nadinga sum le pai tawh hong panpih ding. Hihte a piangsak nuntakna haksatna taktak hong guan ahi galkap kumpi pen ei Zogam sungah thu a neih loh ding le galkap khat zong om loh nadinga bang hangin Zomite pangkhawm thei lo mawk i hiam kei na ci lai. Galkapte om lai cia hih bang pen a kituak den dei cia ei sum kidon kangkang tawh zong kihem zo lo dei cia Zoland ten deihtaka galkapte uh ahi cia Zoland panpihna galkapte hemkhiatna i mipi sungah hih bangin a nuntakna haksate i hotkhiat theihna dia galkapte thuneihna mahmah om kei photphot le hih vai pen kihem zo ding hi ci pen kei muhna hi maw. Tua le i tua ciat liana kinong gen kik leng hih lai liana tua dan le cianga tu laitaka innkuan kivakna dia sum nei lo, a nek tu dawn dia nei lo ten luangkham liam a beng a cing hi maw. Tua luangkham veve Zoland a lutsuk ziau le hi lo maw. Tua e. Tua e cianga tua tua te banga kipum khat ding e. Tua lampi om e ve maw. Zoland ten pen hong puk sisak lo ni ci pen bel i Pasian upna le muanna tawh gen khia ngam ning maw. Tua cianga i gama singkung dopate ante theipuamte ei i neih khop ai ciangin Pasian pen hong puk sisak lo ding maw. In hi a si ngam veve beng tawh zong hong kithat ding a lulua a kisi thei in tua le beng cingci khong van kham mah ci pen kithei ai cianga tua pen bel hi si cing ning ei ka zi ka ta vang na di hi. Hi tawh kisai pen bel ken ka luangkham a cing ning ka zi ka ta ka innkuan a di cih lungtang tawh a pai veve mene. In ken na hoih sem ning in hi Zogam a dingin a suahtakna cia nuntakna kham in a Zoland a pa lutsuk in hi leh Zoland ten pen bel i Pasian in lampi honsak dingin puk sisak liang lo ding maw. Cih hi na khensatna tua zong tel kul maw. In tua khiciang hih tua sanggam pa dan a hih beng tawh kipat tet lo ding hi na. Hih beng khawh lo thei thei na a gamla Pasian lam ahi zong bete gamdang ahi zong ai kile sum thalawh tawm ding a dang a cih khensatna om maw tua zong. A yang hih beng cing di singam ahih leh hih a singam veve hih sang Zogam bup suahtakna thuman suahtakna dingin singam le hoih zaw e. Tua i le nungta zaw di e. Beng tawh i sih ngam le si takpi di maw. Zolente zuihna lampi ah a sih ngam le nungta di hi zaw i beng. Nuntak ding lampi ah Zolente a kikalsuanpih hi maw. Tua bang haksatnate a om nawn loh nadinga haksatna om piak kum tampi thuak galkapte i dokhiatna pen mipi tampi takin ah i panpih ding pen en ei nuntakna hong honkhia mite leh panin ah Zolente hong sap hi, Zolente hong pai hong man hi ci hong a leh gen mawk e. Lai Siangtho na ta a pil ding leh tawh sat in ci. Tua le i ken tua hi kong gen nupa peace conference vai ah ai zong tua la pai dia zong i pai lo dia zong leitung bup Zomi mipilte i zak ding le theih ding kei lunggulh khat hong gen leng maw. Tun peace conference ah mipilte i ki meeting ding ah kei bang Zolente pen tun basic a ci khan cini tua ahi na Zolente tup le muan pen lampi khat ahi cianga hi i phungvuh kul hi Zomi bup in phungvuh ci cianga a Zolen bek tha pe din Zolen in thu nei di ci hi zenzen lo ina hi Zogam a kip le a khoh nading le a suahtak nading a Zolente in mapang ahi ciangin ah i Zogam ah hi PhD doctor tua PhD a kimu khempeuh in hi Zogam ah invest a miat mene khantoh nading lam sangpilna lam Lai Siangtho lam ahi zong tua lam ngimna hong nei khol hen la tua ngimnate uh amah hong kikum in ah hi danin i Zogam phut ding lam ding hi hang ci ding maw. In tua pana Zolente tawh ki connect ding in ah tua pen semkhia taktak ding e. Tua dan lampi bek lampi mah nei maw. Tun hi a putham ah tua kimukhawm luailuai ding na tua pawi khong va bawl zel di cih tua pen bel amau i pilna pen Zomite in ne thei lo ding bangzah ta pil uh zong maw. In tua dan hi kei mun ah tun bang PhD mipilte pen bel i Zogam ah i zat theih nading lampi Zolente in a hong hong hi zaw hi bang maw. Tua hi lampi i onna tungah i mipilte in koi dan a na hong sem ding. Tua khit ciang amau koi dan a na hong sem nuam Zogam ah. Pasian thu tawh i le zong Lai Siangtho Pasian thuthukte koi dan a Zogam a tungsak ding sangin na kipan maw. Tuate amau i pilna sang penpente tawh thu gel ding in ah Zolente tawh kikum a Zogam i lam khop ding em. Tua dan in hi pawi mawkmawk. Hi Zomi lam ni cih dan ning nang hi kin neu bawl nai kei na. Tua dan bek tawh hun hong beisak lo ding uh maw. Cih dan si mang om hi tua bel. Kei bang bel hi ka muhna bel ZRA ten Zogam phut ding ci, a Zogam phut ding ci pen thau mah tawh i phuh kei leh i ngah lo ding e maw. Thau mah i tawi a phu leh. Tua pen mau tha in a Zogam phut ding ci-in a Zogam phuh theihna ding galkapte do nuam kei lo tua thau tawi bang hang panpih mawk eng kei lamdang a sa e maw. Tun gentehna Mizote na Mizo state a phuhna ding a deihtaka thau tawh phut ahi ve maw, thau tawi. A numei a pasal a bang numeite bangin a zummawh thu gen leng kala galkapte kilusakin a zang bledda tawh a tansak tawmna numeite mahmah lel liang a Mizo gam state a piak uh ei. Tua bang ciangah min sisan tampi a luangte Mizoten suahtakna ngah pen ei nangawn kinok tuampi na ci a. Hi ven, hi ven. Tua hi ciangah hih Zogam phut dingte la bang mahmah thau la tawi napi in bangmah la hi lo. Zolente Zogam it in thau deihtaka tawi in galkapte luang kha mah do laitaka bang hangin Zolente kipanpih nuam lo maw, khemkhel lamdang a sa hi maw. Nuntakna luang kha mah i sep kei leh Mizote banga cikmah huna Zogam peuhmah nopna ngah lo ding e na ci a. Tu numeite khong mah ni tua ci ci maw. Numeite kumpi pia dingin a kisawl hi nai lo pi maw. Numei pasal in thau deihtaka i tawi cianga galkapte nong lau pan ding e. Tate galkapte kei deih thu a kisung thei pan ding e. A galkapte do nuam vawng lo, sabuai tung a kiau ding ci, sabuai tung a kum 70 bang hi ta. Bang ahi a tuni dong sabuai tung a kiau na tawh deihna ngah hi leh ka thin ka yente khawl khin ngial ta lo ding maw na ci a. Tua hi cianga hia gal do nuam kei lo, beng cing ding singku ding bek kamte nakpi taka panpih nadinga vai a hawm det keu pen. Tua hang mahmah zong i gamah beng pen deihtaka ci kicing ngam hi lele maw. Galkapte om lai siah kizawng ding, kigen thei ding, beng kicing ding hi mawk e. Tua hi ciah i hawlkhiat zawh nading pen Zolente nakpi taka sep laitaka pen nakpi taka i panpih ding pen hi ZIUSA te kipan ZDF ahi zong Malaysia, ZM ahi zonga India om, Mizo gama om Zosuan Zotate nakpi taka buakhuana hua panpih a i Zogama galkap khempeuh pen i lotkhiat ding e. Tua hi leh mani Mizote na a gam uh state a ngah zawh mah banga ei zong Mizote banga ei le ei thu ina i gamah thu kizek thei pan ding e maw. Tua banga Mizote a galdona uh tun gen ding ci leh kikziat huai mahmah ding e maw. Mi na zong gen khe ngam lo ding zah phial e maw. Tua zah sisan naisan luang le ban a om cianga amau a gam uh nuam ina ei Zomite bang nuam no nuntakpih lua kisa Go Sawm Khup pa bang ina Mizo gama ki-uhna Mimbung hi Haicin khuagal lam ei ve. Mizo gam maw. Tua Mizo gam uhna India kumpi in an tang a khiat pen Go Sawm Khup pa bang tua an tawh va pai hi. Zomi Innkuan makai i pa, i pa nangawn mate. Tu dong an tawh tei mawk, USA khong, Canada khong ahi zong Australia khong i pai ang an tawh a i nek ding an kisak man a hi khong kitung bek hi na i gamah suahtakna ngah hi leng i kiang pai kul lo lo ding e maw. Tuna mau Malaysia khongah pai ding ina gamdang tun theih nang ci den kei maw. Gamdang tun kul lo lo i gamah i om theih nadinga i gamah om galkap i Zoland galkap ten deihtaka na sepna pen tua i vekpi-in tua lamah i sum khempeuh le i thatang i nuntaknate tua tengah zang hi le hang nak suahtak pha mahmah ding hiang maw. Ken tua dan deihsak ing. Tua hi ta PhD ngah pilna tuate secular cihcih ten tua thu pen khak taka hangsan taka Mizote ette un cia deihtaka mimal mahmah maitang kawka thu gen ding ken tua deihsak ing hi. India om Zomite zong Mizo, Manipur a om Zomite, Mizo gam om Zomite, Kawlgam a om Zomite na hih thu pen tu laitak khauh taka a sem Zolente panpih ni. Nakpi takin ah luang le bang zong i paina om mante a hiang tua amaute sepna thaman pen a gah a ding tu sawn ta sawn khang sawn Zomi khempeuh i i ngah ding om phatna hi cia deih tang gen du tua an thawn ding hi. Malaysia tua peace conference maw. Tun ken i thu hi a bawl ning ken hong tawm gen ning tua khit ciang hong gen ning a tua khum ning maw. In hi lai a den a i pat a kipan Tuisau khuate i kei gen nop a Tuisau khuate pen bel beng cin hong kikham pen bel hampha mahmah hi zo te. In beng a kicin lo in zong kum tampi a nungta a khuasak hin nei ciangun hi beng pen bel sihna lampi hong zuansak beng hi maw. Hi lai a beng deih lo cia hong panpih PDF Zolente tungah lungdam na koh zawk ding uh hi maw. In tua pen bel in hi ZRA te hi Cikha gam lam hi le ZRA te bangin mipite in beng a deih lo hi na, a hiang ZRA te in deih ahih ciangin tua pen bel Zolente tawh kibang het lo maw. In tua ahih ciangin siatna bel khat, siatna bel khat le khat i om thei kham kinial ngai zong tua zong om thei hi. Tua le no zong gina kei tektek leu cin Zolente zong mat mang ding hi mah maw. In na no bek hi lo mipilte zong mi nong lai a kilo a cia siatna khempeuh Zogam a kideih lo a hoih lo na khempeuh pen a bei a kibeisak ding a kipankhia Zolente hi manin ah hi pen bel Zomite i angtanpih mahmah ding hi zo maw. In tua pen bel i kei kong gen nop tua hi. In nang lam pan gen nop na nei hong gen in la tua tua khum ni le. Hi Tuisau lam pan ten pen ko Cikha lam hong thei kha lo ai cia maw. kha lamah pen mi a hau zong om sam hang. Hih beng vai tawh a buai tam mahmah le mi beng tawh a lei a khawh hang a hau zo tuan het lo zong nak tam mahmah hi maw. Tua pen i tuisaute bangin ah amau a cin a sawt nai lo e, a thei taktak kha nai lo e maw, beng i siatna maw. Tua ma a Zolente ni banga a siatna dih thei khol a hoih taka a na dal thei uh pen amau a ding a hoih mahmah, Zomi bup a ding zong a hoih mahmah hi maw. Tua hi na, ZRA te bang zong tu dong a khantoh zawh lohna uh, mimal mahmah kibehlap zawh lohna uh pen beng deih lo kitam lua hi ciangah ZRA galkap tumsak kei un, i gamah beng dim ding hi cia ko ci kha kuam ding ah. Tua lungtang kinei bilbel ahi cia ZRA pen muhdah cih taka beng a deih man aw kimuhdah hi maw. Tun no beng deih lote na muhdah maw, kul bel no mah in sum zaw ding e maw. Tua hi ciangah tua lam pan hi lo amau a hoih a tawh khantoh nading muhna tawh hong sepsak Zolente tungah lungdam mahmah ung a na cih thei ding le tua i PhD i mipil cih a sak ngakngak Malaysia paiten zong i gamah nopna i ngah nadingin Mizote na state ngah nading thu thei mahmah ding uh te maw. Tua limtakin ah hong gen le uh deihsak ing ei. Tua zah ci lo dia tuni tak. Ok, ok.